But what do we come here to learn today? Tapi hari ini kita mau belajar untuk apa? Apa topiknya? End times. How do you say end time in bahasa? Akhir zaman. Akhir zaman. Ya. Akhir zaman. Yes. Akhir means Akhir is end, end. time is zaman. Okay, we're going to learn about akhir zaman. Ya, hari ini kita akan belajar tentang akhir zaman. Praise the Lord. Now, when I first became Christian, I was in Thailand. Nah, waktu pertama kali saya jadi orang Kristen, saya ada di Thailand. And I was actually told when I became Christian, they said, read the Bible. Ya, waktu itu saya dikasih tahu waktu saya jadi orang Kristen, kamu baca Alkitab. But they told me, don't read the book of Revelation. Dan mereka bilang, jangan baca kitab Wahyu. Wow, they create so much fear. Ya, itu jadi buat saya takut sekali. I'm just a brand new Christian. Saya baru jadi orang Kristen. But they said, don't read this book that God wrote. Tapi mereka bilang, jangan baca kitab yang ditulis sama Tuhan ini. But I thank God I had very good teachers good pastors who would teach the book of Revelation. Tapi saya bersyukur kepada Tuhan, saya punya gembala yang bagus dalam mengajar kitab Wahyu. And slowly I begin to be interested in the end times. Dan lambat laun saya mulai tertarik dengan akhir zaman. And it's been almost 20 years I've been studying end times. Dan saya sudah 20 tahun pelajari tentang akhir zaman. So I'm going to save you a lot of time. What you learned today took me 20 years. Jadi saya harus kasih tahu apa yang Bapak Saudara pelajari satu hari ini, saya butuh 20 tahun buat belajar. Okay. Wow. I wish people can save me time like that. Ya, saya pengen kalau ada aja orang yang bisa ngajarin saya kayak gitu ya. Now, Hemat waktunya. let me explain 3 groups of people who don't like this teaching. They really don't like it. Saya mau kelompokkan ada 3 kelompok orang dan yang tidak suka dengan pengajaran ini. It's not easy for me to preach about end times to the church. Tidak gampang untuk saya itu khotbah tentang akhir zaman ke gereja. Because many people don't like to hear end time. Karena banyak orang tidak suka dengar tentang akhir zaman. You know who they are? Tahu siapa orangnya? First group, all the single people in the church. Yang pertama yang masih single di gereja. They said, no, Pastor Steve, I'm going to get married. Enggak, Pastor Steve, saya mau menikah dulu. I don't want to hear Jesus is coming back. Saya nggak mau dengar Yesus segera datang. And I tell them, whatever happens, it's going to be better in heaven. Yes, dan apa yang saya bilang, apapun yang akan terjadi pasti di sorga jauh lebih baik. Number 2 group of people who don't like to hear. Kelompok kedua orang yang nggak suka dengar khotbah akhir zaman. People who have unsaved family and friends. Ya, orang yang masih punya saudara atau teman yang belum selamat. And that's a real, I sympathize. Yeah. You want your family to be saved. Ya, saya ikut bersimpati karena kita ingin semua anggota keluarga kita diselamatkan. So I think that if you know the time is short, you better hurry up. Ya, jadi kalau saudara tahu memang waktunya sudah pendek, ayo segera. If you know someone that's not saved, I think tomorrow you bring them to church. Ya, kalau Bapak Saudara kenal ada orang yang belum diselamatkan, saya rasa besok bawa ke gereja. You say, oh, but I invite them before. Tapi kalau saudara bilang, tapi saya sudah pernah undang sebelumnya. Well, invite them again. Ya, udah undang lagi besok datang. Tomorrow will be a special day. Besok adalah hari spesial. Both the morning and the afternoon service, any pre-believer can come and they will be Ya, saved. baik ibadah pagi besok pertama, yang kedua, kalau ada orang percaya yang belum diselamatkan, datang, besok mereka akan And diselamatkan. in fact, I find that the pre-believers are even more interested about the last days than some Christians. Ya, dan bahkan saya temukan orang-orang yang belum percaya di luar sana itu bahkan ada yang lebih tertarik mengenai akhir zaman dibandingkan orang-orang Kristen. The third group of people who really don't like to hear me talk Kelompok about end orang times ketiga yang tidak suka dengar saya khotbah tentang akhir zaman adalah all the very wealthy people. orang-orang yang sangat kaya. There's a new IPO coming. Aduh, ada IPO segera diluncurkan. There's a new business they're going to buy. Aduh, ada bisnis baru yang saya mau beli. There's another piece of land they want to develop. Aduh, sebidang tanah yang mau saya bangun. They don't want to hear Jesus is coming. Mereka nggak mau dengar Yesus sudah mau datang. They want to make more money. Mereka mau dapat uang lebih banyak lagi. Now, I'm very happy you're making money. Ya, saya senang Bapak Saudara itu menghasilkan uang. But if Jesus comes and you have
$10 million sitting in the bank doing Ya, nothing. tapi kalau Yesus datang dan saudara masih punya rekening $10 juta di bank, nggak diapa-apain. And Jesus says, my son, I gave you $10 million. Dan Yesus berkata, anakku, aku berikan kamu $10 juta. What did you do with it? Apa yang kamu buat dengan duit itu? You said, I hid it under a bank. Dan kamu katakan, aku gali bank dan aku simpan di dalamnya. My gold bars are in a vault. Sorry? My gold bars are in a vault. Ya, lempengan logam saya ada di dalam kotak pengaman, kotak penyimpanan. Here, Jesus, take your gold bars. Yesus ini terimalah lempengan emasmu. Jesus will say, I don't need gold bars. Yesus bilang, saya nggak butuh lempengan emasmu. I needed the gospel to be preached. Saya butuh Injil diberitakan. I needed ministries to be supported. Saya butuh pelayanan didukung. So it's very hard to give $10 million. Jadi sangat sulit untuk kasih $10 juta. You can just start a little bit at a time. Ya, dimulai cicil aja ngasihnya sekarang. Yeah? Because Jesus is coming soon. Karena Yesus akan segera datang. So when you hear end times, don't be afraid to go and work. Ya, jadi kalau dengar seminar akhir zaman, jangan takut pergi dan tetap bekerja. Don't be afraid to go on a date. Jangan takut pacaran atau berkencan. Okay? You just still live. You still have to live like you're going to be here for another 20 years. Ya, hiduplah seperti kita akan terus ada di bumi ini selama 20 tahun ke depan. But in our hearts, we have to be ready that we can let go of anything. Tapi di hati kita harus siap bahwa kita siap lepas apapun. If Jesus comes back, we don't say, no, don't come. Kalau Yesus mau datang, kita jangan bilang, oh Yesus jangan datang. We should say, welcome, Jesus. Kita harus bilang, welcome, segera datang We are Yesus. waiting for you. Kami sudah menanti-nantikan engkau. We have been preaching the gospel. Kami sudah khotbahkan We've Injil. been praying. Kami sudah berdoa. We've been giving. Kami sudah memberi. Because we knew you would come back. Karena kami tahu engkau akan datang kembali. That's what the wise servant said. Itu yang dikatakan oleh hamba-hamba yang bijaksana. The wicked servant. Sementara hamba yang jahat He said, the Lord delays. berkata, Tuhan menunda-nunda kedatangannya. Oh, the Lord is taking a long time. Tuhan itu butuh waktu lama. So I'm going to do what I want. Jadi saya mau lakukan apa yang saya mau. But the wise servant knew the Lord would come and hold us accountable. Tapi hamba yang bijaksana tahu bahwa Tuhan akan segera datang, akan meminta pertanggungjawaban kita. Are you wise or are you foolish? Apakah kita orang bijaksana atau orang yang bodoh? Huh? Tell your neighbor, I am wise. Coba katakan kiri kanan, saya orang bijaksana. Yeah. Tell your neighbor, you should get wise too. Coba katakan kembali kepada mereka, kamu juga harus bijaksana. All right, now, why is it that end times is such a mystery? Nah, kenapa akhir zaman itu sebuah misteri? God does not make things difficult. Tuhan itu tidak mempersulit hal-hal ini. Now, one reason it is difficult is because some things were kind of time capsule. They Yeah. were time capsule. Ya, ada hal-hal yang sulit dalam akhir zaman karena memang hal-hal itu seperti di dalam kapsul waktu, tersembunyi dalam God waktu. said some things other generations did not need to understand, only the last generation should understand. Ada hal-hal yang Tuhan katakan yang tidak perlu dimengerti oleh semua generasi, hanya generasi terakhir nantilah yang perlu mengerti hal tersebut. So that's one reason now we are beginning to understand Revelation like never before. Itu sebabnya kenapa kita yang hidup sekarang bisa mengerti kitab Wahyu lebih daripada orang-orang sebelumnya. Another reason why we don't understand end times is because we've actually forgotten our roots. Ya, alasan lain kenapa kita tidak mengerti kitab Wahyu karena kita melupakan akar kita. Many of the things that I share with you will seem new to you, Ya, banyak hal yang akan saya bagikan hari ini kelihatannya baru kepada Bapak Ibu Saudara. but I tell you the truth, we're only catching up to what the ancient sages knew. Tapi sebetulnya yang sedang kita pelajari adalah apa yang orang-orang zaman dahulu sudah ketahui. So I teach on the Hebrew roots because the Hebrew scriptures give us a context for the book of Revelation. Saya mengajar dari akar Ibrani karena ayat-ayat dalam bahasa Ibrani itu memberikan kita konteks Now, mengenai hal-hal di I've perjanjian baru actually akhir zaman ini. always been teaching on Hebrew roots. You know, I told you last time that we taught our church 12 hours on the Old Testament. Ya, terakhir kali saya ke sini saya mengajarkan di gereja saya 12 jam untuk mengajar jemaat kami mengenai akar dalam budaya Ibrani. See, you just said that 12 again. That Yeah, 12. 12, I always yeah. hear that word 12. Your DVDs 12. Ah, yeah. So, I'm learning Indonesian as Ya, saya I'm belajar bahasa preaching. Indonesia. So, without that foundation in the Hebrew scripture,
I understand, it is a little bit difficult to understand Revelation. Jadi tanpa fondasi di dalam hal-hal budaya Ibrani memang sedikit sulit untuk mengerti kitab Wahyu. So this is why I taught in our church. I taught this twice, 24 hours on the Yes. Old Testament. Saya mengajar ini 24 kali, 24 pertemuan mengenai perjanjian lama ini. By the way, I didn't bring any. I'm just telling you. I Ya, didn't bring any. saya tidak bawa material ini, jadi saya cerita saja. So, and then recently, God told me to update the teaching on the Hebrew roots specifically related to end time Dan prophecy. baru-baru ini Tuhan suruh saya untuk mengupdate pengajaran ini dalam hal akar di budaya Ibrani, khususnya masalah akhir zaman, nubuatan akhir zaman. What I taught in 4 hours, I'm going to try to give you highlights in 2 hours today. Yeah, This is today's topic. Ya, apa yang saya saya sudah ajar 4 jam, saya akan berusaha sorot dalam waktu 2 jam. Ini topik utama saya hari ini. So you have to tell your neighbor, put your seatbelt on. Ya, coba katakan kiri kanan, ayo pakai sabuk pengaman. We're going to go fast and high. Ya, kita akan ngebut hari ini. Amen. Father, we thank you so much for the joy of being your children. Bapak, kami bersyukur untuk sukacita di dalam diri anak-anak-Mu. May what we say, do, and translate be pleasing to you. Biarlah apa yang kami katakan, lakukan, dan terjemahkan menyenangkan Engkau. Holy Spirit, be our teacher. Roh Kudus, jadilah pengajar kami. We want your voice. Kami mau suaramu. Encourage us. Kuatkan kami. Strengthen us. Dorong kami. Help us to know you more. Tolong kami untuk mengenal Engkau lebih lagi. In Jesus' name we pray. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Daniel chapter 12, please. Mari kita buka Daniel pasal 12. Starting at verse 4. But you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall increase. Ayat 4, tetapi engkau Daniel sembunyikanlah segala firman itu dan menteraikanlah kitab itu sampai pada akhir zaman. Banyak orang akan menyelidikinya dan pengetahuan akan bertambah. Many people do not believe that there is an end time. Banyak orang tidak percaya ada akhir zaman. The Bible clearly says, until the time of the end, some words will not be understood. Tapi Alkitab berkata dengan jelas sampai akhir zaman ada firman-firman yang tidak akan bisa dimengerti. What God is saying is, if we begin to understand it, that is a sign the end is near. Jadi maksud Tuhan adalah waktu kita bisa mengerti firman itu tanda bahwa akhir zaman sudah tiba. 2,500 years ago, God said through Daniel, knowledge will increase. 2500 tahun yang lalu Tuhan berkata melalui Daniel bahwa pengetahuan akan bertambah. Now, a lot of people will say, oh yes, because we live in the information age. Ya, banyak orang berkata, oh iya karena kita ini hidup di zaman informasi. Now we have so many books. Sekarang kita punya begitu banyak buku. Now we have the internet. Sekarang kita sudah punya internet. And yes, that is an increase of information. Betul, itu namanya informasi yang bertambah. But what the Hebrew scripture says is that at the time of the end, the knowledge, not just any knowledge, the knowledge, that means the knowledge of God will increase. Tapi maksud Alkitab ini adalah pengetahuan akan bertambah adalah pengetahuan akan Tuhan akan bertambah. Bukan semua pengetahuan, tapi pengetahuan akan Tuhan. So God chose us Jadi Tuhan sudah pilih kita. to be in that generation where we have more revelation about revelation than ever before. Ya, untuk berada pada sebuah generasi untuk mengetahui pewahyuan mengenai kitab Wahyu itu semakin bertambah. Today is the revelation of revelation. Jadi hari ini judulnya adalah pewahyuan atas kitab Wahyu. Today, every Indonesian can understand the book of Revelation. Hari ini semua orang Indonesia bisa mengerti kitab Wahyu. Today, you will be able to go and share about the book of Revelation. Hari ini Bapak Saudara bisa pergi dan membagikan dari kitab Wahyu. Why? Because knowledge of God has increased. Kenapa? Karena pengetahuan akan Tuhan sedang bertambah. What took me 20 years is going to take you 2 hours. Apa yang saya butuh 20 tahun pelajari, Bapak Saudara cukup 2 jam. But you have to stay awake. Tapi harus tetap bangun ya. Verse 9, and he said, go your way, Daniel, for the words are closed up and sealed till the time of the end. Ayat 9. Tetapi ia menjawab, pergilah Daniel, sebab firman ini akan tinggal tersembunyi dan termeterai sampai akhir zaman. Many shall be purified and made white and refined, but the wicked shall do wickedly, and none of the wicked shall understand, but the wise shall understand. Banyak orang akan disucikan dan dimurnikan dan diuji, tetapi orang-orang fasik akan berlaku fasik. Tidak seorang pun dari orang fasik itu akan memahaminya, tetapi orang-orang bijaksana akan memahaminya.
See, the subject of end time separates the men from the boys. Jadi subjek atau topik mengenai akhir zaman ini memisahkan orang fasik dan orang bijaksana. The Bible says the wicked will not understand. Alkitab berkata orang fasik tidak akan memahaminya. So we should not say, I don't understand the book of Revelation. Jadi kita jangan sampai bilang, saya ini nggak ngerti kitab Wahyu. Because we should not be part of the wicked. Sebab kita tidak boleh jadi bagian orang fasik. The wise will understand. Orang bijaksana akan memahami. Let me give you a big picture. Saya akan berikan sebuah gambaran besar. God created the universe. Tuhan menciptakan alam semesta. He made man 6,000 years ago. Dia menciptakan manusia 6.000 tahun yang lalu. Now pause. Ya, sekarang pause. If you don't know the book of Genesis, if you don't know the Old Testament, Kalau kita tidak tahu kitab Kejadian, tidak tahu perjanjian lama, already your mind will fight. maka pikiran kita sudah mulai berpertengkar. Because your secular school says, no, the world and man was created millions and millions of years ago. Sebab sekolah sekuler kita akan mengatakan, bukan, manusia itu diciptakan jutaan tahun yang lampau. That's why we have to teach you the 4,000 years of history first. Itu sebabnya harusnya kita pelajari dulu 4.000 tahun sejarah manusia lebih dulu. There are a lot of evidence that says that the earth is young. Ya, ada begitu banyak bukti yang mengatakan bahwa bumi itu umurnya masih muda. Do you know that every ancient civilization cannot trace their history back any further than 5,000 years ago? Tahukah Bapak Saudara, semua budaya kuno di dunia ini tidak bisa men-trace sejarah mereka lewat dari 5.000 tahun sebelum Masehi. The Chinese civilization is 5,000 years old. Peradaban China itu 5.000 tahun usianya. Indian civilization 5,000 years old. Peradaban India 5.000 tahun usianya. Egyptian civilization 5,000 years old. Peradaban Mesir usianya juga 5.000 tahun. Greek civilization 5,000 years old. Peradaban Yunani 5.000 tahun. Now my question is, what happened before 5,000 years ago if we have been here for millions and millions of years? Pertanyaan saya sederhana, apa yang terjadi sebelum 5.000 tahun yang lalu kalau memang manusia itu sudah ada jutaan tahun sebelumnya? But see, if you don't study the Bible, the Hebrew Scriptures, then you will be brainwashed with only one side of the story, and then when we talk end times, your mind is closed. Jadi kalau kita tidak mengerti apa kata budaya Ibrani tentang mengenai sejarah ini, maka kita akan dicuci otak oleh pendidikan sekuler kita, dan waktu baca kitab Wahyu, kita tidak akan mengerti. And I don't have time to go through the Old Testament now because we have a mission. We want you to understand the book of Revelation. Ya, tapi karena sekarang nggak ada waktu kita untuk membahas sejarah tentang perjanjian lama, karena kita mau fokus mengenai kitab Wahyu, akhir zaman. So if you have a question mark, when I say the timeline is 6,000 years, you need to maybe go and study the other side, study the evidences that the earth and the world and the civilization, it's quite young. Ya, jadi kalau Bapak Saudara saya bilang tadi timeline-nya itu cuma 4.000 tahun dan tidak mengerti, mungkin kita harus pelajari sendiri bahwa banyak bukti bahwa bumi ini, peradaban ini ternyata umurnya muda. God made the first man, Adam, about 6,000 years ago. Jadi Tuhan menciptakan manusia pertama Adam kurang lebih 6.000 tahun yang lalu. And the history of the world goes in stages or ages. Jadi sejarah dunia itu berlangsung di dalam zaman dan era. So in the picture there, you can see in orange, that's the Old Testament. Jadi dalam gambar itu yang warna oranye, jingga itu 4.000 tahun adalah perjanjian lama. The cross represents the pivot point of all history, the coming of Jesus. Salib itu melambangkan pusat dari seluruh sejarah, yaitu kedatangan Kristus. And then after that is 2,000 years of the New Dan Testament. sesudah itu adalah 2.000 tahun perjanjian baru. What we are waiting for now is the 7-year period of suffering called the tribulation. Dan apa yang kita nantikan sekarang adalah periode 7 tahun yang kita sebut penderitaan atau aniaya. In the middle of the tribulation is that black mark. You see that? Ya, di bagian tengahnya itu ada tanda hitam, bagian 7 tahun itu. That's called the mid-trib. That's abbreviation for middle of the tribulation. Itu adalah singkatan dari di tengah-tengah zaman penderitaan. It's very important to know the middle of the tribulation. Sangat penting untuk tahu di mana tengahnya penderitaan itu. If we know the middle, we know 3.5 years this way, 3.5 years that way. Kalau kita tahu mana tengahnya, kita akan tahu 3,5 tahun yang ke depan sama 3,5 tahun yang ke belakang. Because the tribulation is 7 years. Karena penderitaan itu adalah 7 tahun. After the end of the tribulation, Jesus returns. Dan sudah akhir 7 tahun penderitaan, Yesus datang kembali. Jesus will usher an age of peace Yesus akan membawa masa damai for only 1,000 years. hanya selama 1.000 tahun. Actually, 1,000 years is very short. Sebetulnya 1.000 tahun itu sangat singkat.
In one of my message on the millennium, I asked the question, Waktu salah satu khotbah saya mengenai milenium, saya bertanya satu pertanyaan. why is it so short? Kenapa 1000 tahun itu singkat? It is shorter than the church age. Itu lebih singkat daripada zaman gereja. We've been around for 2,000 years. Kita sudah ada selama 2000 tahun. It's shorter than the Old Testament age, which is 4,000 Dan years. juga lebih singkat dari zaman perjanjian lama yang ada malah 4000 tahun. So very interesting, the millennium. Jadi sangat menarik zaman 1000 tahun, kerajaan 1000 tahun. When the millennium ends, Dan ketika zaman 1000 tahun berakhir, there will be a great white throne judgment. akan ada penghakiman takhta putih. All the wicked will be resurrected. Semua orang fasik akan dibangkitkan. They will leave hell and they will be thrown in the lake of fire. Mereka akan tinggalkan alam maut, yang neraka. Mereka akan dilempar ke lautan api yang menyala-nyala. Hell is not the final place. Jadi neraka dan lautan api itu dua hal yang berbeda. Neraka itu bukan tempat kebinasan selama-lamanya. Many Christians don't know. They're two different places. Ya, banyak orang Kristen tidak tahu itu dua tempat yang berbeda. Tomorrow morning, come back, I will explain the two places. Besok pagi datanglah kembali, saya akan jelaskan dua tempat itu. Okay, so you've got the overview, yes? Jadi ini sekarang adalah gambaran menyeluruhnya. Amin. Amen. Okay, we're going to now narrow down. We're going to come into this picture and look more closely. Ya, sekarang kita akan persempit dan melihat yang gambar ini lebih dekat. We're going to focus on this middle part. Kita akan fokus ke bagian yang di tengah. Here it is. Yang ini. This is the book of Revelation. Inilah kitab Wahyu. The book of Revelation is a timeline. Kitab Wahyu itu sebuah timeline, sebuah garis waktu. It has 22 chapters. Punya 22 pasal. And these chapters are basically chronological. Dan sebetulnya pasal demi pasal ini sifatnya kronologis, urutan. Some biblical teachers make it more complicated than that. Ada beberapa pengajar Alkitab yang membuatnya lebih rumit. And the Bible has many layers of meaning. Dan Alkitab itu punya banyak lapisan-lapisan makna. But I teach all Bible students, always start with the simplest, most literal interpretation. Tapi saya selalu ajar ke semua siswa Alkitab, selalu mulai dengan interpretasi yang paling sederhana, yaitu yang harafiah, hurufiah. So most people agree the first 3 chapters is about the church age. Jadi banyak orang sepakat bahwa 3 pasal pertama itu bicara tentang zaman gereja. After that, people are taught it's the tribulation. Dan sesudah itu orang diajar adalah pasal-pasal mengenai aniaya. This is what every Bible school I know teaches. Dan ini yang saya tahu semua pengajar Alkitab yang saya kenal, ini yang mereka ajarkan. This is what every end time book I've read teaches. Ini semua buku yang diajarkan oleh buku-buku akhir zaman yang saya baca. But I now believe it's time to update. Ya, tapi saya percaya ini sekarang waktunya untuk mengupdate. Okay? We have to make a small update. Kita harus membuat sebuah update kecil. Because we have more information now. Karena sekarang kita memiliki informasi tambahan baru. And sometimes just a small change can make a big difference. Kadang-kadang perubahan yang kecil itu bisa membuat sebuah perbedaan yang besar. Is that right? Betul? Yeah, sometimes you just take out a little splinter and oh, you feel so much Ya, better. kadang-kadang ada satu duri kita cabut dari tangan kita, perasaan langsung jauh lebih enak. Yeah, sometimes girls they just add a little bit of, what is that? Mascara? Maskara ya? Oh, just a little bit, but oh, they're so pretty afterwards. Ya. Ada ibu-ibu atau gadis yang tambah dikit aja maskara langsung jauh merasa lebih So I cantik. want to make a little mascara change Yeah. on this timeline. Jadi saya mau buat sedikit perubahan maskara dalam hal akhir zaman ini. Now you see the arrows. The arrow, one is up, one is down. Kita lihat ada anak panah yang satu mengarah ke atas, satu mengarah ke bawah. The arrow up is the rapture. Ya, yang ke atas itu adalah pengangkatan. We will be caught up alive to meet Jesus in the air. Kita akan diangkat dalam keadaan hidup untuk bertemu dengan Yesus di Very awang-awang. amazing. Very Luar biasa, amazing. luar biasa. Only Christians believe this. Hanya orang Kristen yang percaya ini. If there is no God, this belief would be so ridiculous. Kalau memang Tuhan itu tidak ada, maka kepercayaan ini akan aneh, akan bodoh. Imagine especially before they had rockets, Ya, bayangkan apalagi kalau belum ada roket, before we had airplanes, sebelum ada pesawat, before we had space shuttles. sebelum ada pesawat ruang angkasa. This was the first launch. Ini adalah peluncuran pertama. Enoch was launched into outer space. Ya, Henokh itu diluncurkan ke angkasa luar. Elijah was launched into outer space. Elia itu diluncurkan ke luar angkasa. I'm telling you, if there's no God, this would seem absurd. Saya kasih tahu kalau tidak ada Tuhan, berarti ini sesuatu yang tidak masuk akal. But the good news is there is a Tapi God. kabar baiknya adalah Tuhan itu ada. God had the technology to go to outer space before NASA.
Tuhan punya teknologi keluar angkasa sebelum NASA punya. You think God is smarter than NASA? Saudara yakin Tuhan lebih pintar dari NASA? Amen. Amin. Did you know, I don't have my iPhone. Many of you have iPhones, yeah? Ya, banyak yang punya iPhone. Do you know there's more computing power in your iPhone than in the whole NASA space program when they put man on the moon? Tahukah Bapak Saudara, lebih banyak program di iPhone kita dibandingkan program yang dipunyai NASA waktu mereka bawa orang pertama kali ke atas bulan. God is smarter than an iPhone, don't you think? Ya, Tuhan itu jauh lebih pintar daripada iPhone, setuju? So, he said, one day we go up. Jadi Tuhan berkata, satu hari nanti kita akan diangkat naik. And then the arrow down, he says, one day I will come back down. Dan arah panah ke bawah berkata, satu hari lagi nanti aku akan datang ke bumi. Now, I'm going to update a few things in the Revelation timeline. First, we have to add the heavenly scenes. There are some scenes in the book of Revelation that are not on earth, they're in heaven. Ya, saya akan update beberapa hal di dalam timeline di kitab Wahyu. Ada beberapa kejadian di langit yang terjadi. Mereka tidak terjadi di muka bumi ini, tapi ini sedang terjadi di atas angkasa sana. So you see chapter 4 to 5 is in heaven. Jadi pasal 4 dan pasal 5 itu peristiwa-peristiwa di langit. That means it's not, that part has to be lifted up. Jadi bagian itu tuh harus diangkat. And then chapter 3 and 6, they really have to be together. Ya, dan pasal 3 dan pasal 6 itu yang ada bersama-sama. Does that make sense? Masuk akal? Sure. And then chapter 14 and 15, you read it, you see, they're in heaven. Ya, jadi pasal 14 ayat 5 dan pasal 15 juga sama. Itu dua peristiwa yang ada di sorga, bukan di bumi. That means chapter 13 connects with chapter 16 because there's a parentheses. Let's talk about heaven. God says, I changed topic. I want to talk about heaven. Nah, pasal 13 dan pasal 16 itu terjadi di bumi. Jadi pasal 14 dan pasal 15 itu Tuhan bilang, oh saya mau pindah topik dulu. Saya mau bicara tentang sorga. If you're living on earth, you don't know what's going on in heaven. Kalau engkau tinggal di bumi, engkau tidak tahu apa yang sedang terjadi di sorga. If you're living on earth, you will step from chapter 13, you will step right into chapter 16. Jadi kalau engkau masih di bumi, engkau akan melangkah dari pasal 13 langsung ke pasal 16. Everyone follow? Ya, bisa mengikuti semuanya? Not hard, right? Nggak susah ya? Okay, so we have to update that. We have to explain the detail of that. Ya, jadi kita harus mengupdate hal itu. Kita harus menjelaskan detail tentang hal-hal itu. And then chapter 21, 22 is about eternity, so I make the nice pretty cloud for you to see. Ya, Okay? jadi pasal 21, 22 itu sudah di kekekalan. Jadi saya lambangkan dengan awan. Okay, you follow so far, yeah? Ya, sejauh ini bisa ikuti ya. One more mascara. Ya, satu maskara lagi. Okay. Chapter 6 is very unusual. Pasal 6 itu sangat tidak lumrah, sangat tidak biasa. People have always taught that chapter 6 is part of the tribulation. I'm saying I don't think so. Ya, banyak orang selalu mengajar bahwa pasal 6 itu adalah bagian dari masa aniaya. Menurut saya tidak. Today, we will only talk about chapter 6. Nah, hari ini kita hanya akan bahas mengenai pasal 6. Why? Because I believe chapter 6 is not the tribulation, it's the pre-tribulation. Mengapa? Karena saya percaya pasal 6 itu bukan masa aniaya, tapi masa pra atau sebelum aniaya besar. It's what Jesus called the birth pangs. Ini yang Yesus katakan masa sakit bersalin. That's the labor pain that a woman feels before she delivers. Ya, itu rasa sakit yang dirasakan oleh seorang ibu sebelum dia melahirkan bayinya. And Jesus says the earth will go into contraction just before the second coming. Dan Yesus berkata dunia ini akan mengalami rasa sakit bersalin sesaat sebelum Yesus datang kedua kalinya. And he spoke so much about the pre-tribulation in Matthew 24 and Luke 21. Dan Yesus begitu banyak bicara tentang masa pra-tribulasi ini di pasal 24 kitab Matius dan Lukas 21. And I don't know why prophecy teachers don't notice this. Dan saya tidak mengerti mengapa para pengajar tentang nubuatan tidak mengajarkan hal ini. But if you read Matthew 24, Luke 21, and you compare it with Revelation chapter 6, they're all the same things. Tapi kalau kita baca Matius 24, Lukas 21, dan Wahyu pasal 6, semuanya itu membicarakan hal yang sama. And in virtually the same order. Dan bahkan sampai urutan yang sama. Why does he talk so much about the pre-tribulation? Kenapa Yesus banyak bicara tentang masa pra-aniaya? Because his children will see the pre-tribulation, but his children will not see the tribulation. Karena anak-anaknya akan melihat masa pra-tribulation, tapi tidak akan mengalami masa-masa aniaya.
So God emphasized the pre-tribulation sign to the Christians, and then He emphasized the tribulation to the Jews. Jadi Tuhan itu menekankan masa pra-aniaya kepada anak-anaknya, anak-anak Tuhan, dan menekankan masa aniaya itu kepada orang Yahudi. There are two different messages for two different groups of people. Jadi ada dua pesan yang berbeda kepada dua kelompok yang berbeda. Now, the pre-tribulation signs are very famous. Nah, tanda-tanda masa sebelum aniaya ini sangat terkenal. In the pre-tribulation sign, there are 7 seals. Di dalam masa pra-aniaya ada 7 meterai. After the 7 seals, there are 7 trumpets. Sesudah 7 meterai ada 7 sangkakala. After 7 Trumpet. trumpets, there are 7 bowls. Dan sesudah 7 sangkakala ada 7 cawan. Now, why does God speak in pictures? Nah, kenapa Tuhan berbicara menggunakan gambar? Because that is the way that we teach children. Karena ini cara kita mengajar anak-anak. When you want to teach a child, you start using pictures. Kalau kita mau mengajar anak-anak, kita akan menggunakan gambar-gambar. You do not give a 6-year-old child mathematical equations and formulas. Saudara tidak bisa mengajar ke anak kelas 6 SD rumus matematika. If you start drawing timelines the way Pastor Steve does, a 6-year-old does not understand. Kalau kita mulai tulis garis waktu di hadapan anak-anak kelas 6, anak SD umur 6 tahun, mereka tidak akan mengerti. Actually, God could have given a timeline. He doesn't have to write the Bible. He could have said, you know what, Daniel, draw a picture. Ya, Tuhan bisa saja mengajarkan kita lewat pakai timeline. Daniel, udah gambar aja satu garis. And there are going to be 21 global events. Lalu kemudian ada 21 peristiwa global yang akan terjadi. There's going to be economic recession. Akan ada resesi ekonomi. There's going to be ecological disaster. Akan ada bencana alam, ekologis. Most people say, too much for my head. Ya, banyak orang akan berkata, aduh terlalu banyak untuk pikiran saya. I cannot remember 21 events. Saya nggak bisa membayangkan 21 event. So God says, I'll make it easy for you. Jadi Tuhan bilang, saya akan buat gampang. Can you remember 7 seals get broken? Bisa ingat nggak kalau ada 7 meterai dibuka? Yes, I can remember that. Oh, bisa, kalau yang itu saya bisa God ingat. says, can you remember 7 trumpets? Bisa ingat kalau 7 trompet ditiup? Yes, I can remember that. Ya, saya bisa ingat itu. Good, okay. Can you remember Bagus. 7 bowls are poured out? Bisa bayangkan, bisa ingat kalau 7 cawan ditumpahkan? Very easy. Oh, gampang sekali. God says, good, I'll talk to you in pictures. Ya, Tuhan bilang bagus, kalau gitu saya akan bicara dengan So there menggunakan is gambar. 7, 7, 7. Jadi 7, 7, 7. 7 times 3 is 21. 7 dikali 3 itu 21. Then he starts with the first 4 events. Jadi dia mulai dengan 4 event pertama. He says there will be 4 horsemen coming. Dikatakan ada 4 penunggang kuda datang. Can everyone remember that? Bisa ingat ada 4 penunggang kuda? Yeah, in fact, it's so easy to remember that even the people in Hollywood, even people in the world who don't go to church, they know the 4 horsemen of the apocalypse. Begitu gampangnya diingat, bahkan orang-orang di Hollywood yang nggak datang ke gereja tahu dan bisa ingat ada 4 penunggang kuda di akhir zaman. But because they don't read the Bible, they don't know who are these 4 horsemen. Tapi karena mereka tidak baca Alkitab, mereka tidak tahu siapa masing-masing 4 penunggang kuda ini. Would you like to know who they are? Saudara mau tahu siapa mereka? All right, I'm going to show you. Here are the 4 horsemen. Nah, The ini 4 4 penunggang kuda. horsemen all belong in Revelation 6. Ya, 4 penunggang kuda ini semua ada di dalam Wahyu pasal 6. Now, we're not going to guess what they are. Nah, kita tidak akan tebak-tebak siapa mereka. We're going to let Jesus tell us what they are. Kita akan izinkan Yesus yang memberitahu siapa mereka. Jesus preached 2 long end-time sermons, Matthew 24, Luke 21. Yesus khotbahkan 2 khotbah panjang tentang akhir zaman, Matius 24 dan Lukas 21. Now, these 2 sermons people are confused about Nah, 2 khotbah ini banyak membingungkan orang. because some parts sound the same, So, ada beberapa bagian itu kelihatannya sama, but actually they're 2 different sermons. tapi sebetulnya 2 khotbah yang berbeda. He spoke at different locations Dia berbicara di lokasi yang berbeda, to different people. kepada kelompok orang yang berbeda. He answered different questions. Dia menjawab pertanyaan yang berbeda. But the main thing that is in common Tapi hal utama yang sama di antara keduanya are the 6 pre-tribulation signs. adalah 6 tanda sebelum aniaya. Let's read Jesus' words. Mari kita baca firman Tuhan Yesus. Matthew 24 verse 4, Jesus answered and said to them, take heed that no one deceives you. Matius 24 ayat yang keempat berkata, jawab Yesus kepada mereka, waspadalah supaya jangan ada orang yang menyesatkan kamu. Please go, 5, 6, 7, 8. Sebab banyak orang akan datang dengan memakai namaku dan berkata, akulah Mesias, dan mereka akan menyesatkan banyak orang. Kamu akan mendengar deru perang atau kabar-kabar tentang perang. Namun berawas-awaslah, jangan kamu gelisah. Sebab semuanya itu harus terjadi, tetapi itu belum kesudahannya. Sebab bangsa akan bangkit melawan bangsa dan kerajaan melawan kerajaan. Akan ada kelaparan dan gempa bumi di berbagai tempat. Akan tetapi semuanya itu barulah permulaan penderitaan menjelang zaman baru. So Jesus says in verse 8,
all these are the beginning of sorrows. Jadi Yesus berkata ayat ke-8, ini semua baru permulaan penderitaan. He did not say this is the tribulation. Dia tidak berkata bahwa ini adalah masa aniaya. These are the signs before the 7-year tribulation. Ini adalah tanda sebelum 7 tahun aniaya. Then Luke 21 verse 8. Lalu kemudian di Lukas 21 ayat yang And he ke-8. said, take heed that you do not be deceived, for many will come in my name, saying, I am he, and the time is drawn near. Therefore do not go after them. Jawabnya, waspadalah supaya kamu jangan disesatkan. Sebab banyak orang akan datang dengan memakai namaku dan berkata, akulah dia, dan saatnya sudah dekat. Janganlah kamu mengikuti mereka. Let's go. Verse 9, 10, 11. Dan apabila kamu mendengar tentang peperangan dan pemberontakan, janganlah kamu terkejut. Sebab semuanya itu harus terjadi dahulu, tetapi itu tidak berarti kesudahannya akan datang segera. Ia berkata kepada mereka, bangsa akan bangkit melawan bangsa dan kerajaan melawan kerajaan. Dan akan terjadi gempa bumi yang dahsyat, dan di berbagai tempat akan ada penyakit sampar dan kelaparan. Dan akan terjadi juga hal-hal yang mengejutkan dan tanda-tanda yang dahsyat dari langit. Alright, so there are 6 things there. Let me list them for you. Ya, jadi ada 6 hal di situ, saya akan bacakan. Jesus wants the church to watch 6 pre-tribulation events. Jadi Yesus ingin kita mengamati 6 tanda masa sebelum aniaya besar. He gives them in order, Yesus berikan itu dalam urutan, and he gives it to us 3 times. dan Yesus sebutkan itu 3 kali. Luke, Matthew, Revelation. Di Lukas, di Matius, dan Wahyu. Number 1, false prophet. Yang pertama, nabi palsu. Revelation says there's a white horse. Di kitab Wahyu dikatakan ada penunggang kuda putih. Number 2, wars. Yang kedua, perang. Revelation says there's a red horse. Kitab Wahyu berkata kuda merah. Number 3, famine. Revelation says black horse. Yang ketiga itu kelaparan, yang disebut kitab Wahyu kuda hitam. Number 4, death. And Revelation says green horse. Yang keempat, kematian, dan kitab Wahyu berkata itu kuda hijau. Number 5, earthquakes. Nomor 5, gempa bumi. And Revelation talks about earthquakes. Dan kitab Wahyu juga berbicara tentang gempa bumi. Number 6, signs in the sky. Nomor 6, tanda-tanda di langit. That's exactly what Revelation talks about. Dan itu persis apa yang dikatakan oleh kitab Wahyu. But Revelation adds one more thing, the silence in heaven. Tapi kitab Wahyu menambahkan satu hal lain, yaitu kesunyian di surga. That is the nature of the Bible. It's progressive revelation. Itu sifat dari Alkitab, pewahyuan yang progresif. As we read more, God sometimes insert a little bit extra information. Ya, saat kita lebih banyak membaca, kadang-kadang Tuhan menambahkan informasi ekstra. Alright, so let's go back and take a look at this chart. Ya, mari kita lihat sekarang diagram ini. What are we going to study today? Apa yang akan kita pelajari hari ini? 1 chapter. Satu pasal. Chapter 6. Inside of chapter 6, there are how many signs? 6 signs. Jadi di Let's pasal go. 6 kita akan pelajari ada 6 tanda. And they're given in pictures. Today, the first hour, we only cover the 4 horsemen of the apocalypse. Dan bagian pertama, session pertama ini kita hanya akan membahas tentang 4 penunggang kuda akhir zaman. The first horse is white. Yang pertama putih. Next one, help me. Yang kedua kuda red. Red. Third one, Yang ketiga black. Fourth one, green. Now green. Now does it say green in the Bahasa? Yang keempat yellow green, yellowish, greenish. Oh, okay. I don't know why. In English it says pale. Di In bahasa Bahasa it says yellow. Ya, di bahasa Inggris itu hijau pucat, di bahasa Indonesia itu hijau kuning. But we know the word in Greek is chloros. Tapi dalam bahasa Yunani itu kloros. You know, chloros is the word for chlorophyll. Chlorophyll is the chemical that makes this plant green. Ya, kloros itu yang menciptakan kata klorofil, dan klorofil itu yang membuat daun ini jadi hijau. So that's the color. Jadi ini warna kuda yang keempat. Thank you, Pastor, for putting it there for me. Ya, terima You just kasih put Pak it there before I Gembala. came. Ya, ditaruh di sini. Now sebelum you saya- remember, this is chloros, Ya, jadi okay? semuanya bisa ingat ini warnanya kloros. All right. Let's start with the white horse. Sekarang kita mulai kuda putih. Remember, Revelation is a timeline. Ingat, kitab Wahyu itu adalah sebuah garis waktu. When you understand the timeline, it helps you to not be confused. Waktu kita mengerti garis waktu ini, kita akan tertolong untuk tidak bingung. The white horse appears in chapter 6. Penunggang kuda putih yang di pasal 6 ini, The Antichrist appears in chapter 13. sementara antikris itu muncul di pasal 13. What does that mean? Artinya, The white horse may not be the Antichrist. mungkin bukan, bisa saja bukan antikris. He could be, Bisa saja iya, but that is only an assumption. tapi itu cuma asumsi. Now,
Every prophecy teacher I know says the white horse is the Antichrist. Ya, setiap pengajar nubuatan akhir zaman yang saya kenal, mereka berkata bahwa penunggang kuda putih itu antikris. Maybe, Mungkin, but maybe not. tapi mungkin juga tidak. Because you got to look at the timeline. They're two different times. Karena kita harus lihat dari garis waktunya, ada dua peristiwa yang berbeda. The white horse does not come with a label. I am the Antichrist. Ya, orang yang naik kuda putih itu tidak pakai label, saya antikris itu. There is another white horse in chapter 19. Ada lagi penunggang kuda putih di pasal 19. Now we all know that white horse is Jesus's ride, Jesus's car. Dan kita semua tahu bahwa kuda putih itu ditunggangi oleh Yesus. Now why do we say the white horse of chapter 6 is not the white horse of chapter 19? Ya, lalu kenapa kita katakan bahwa penunggang kudanya kenapa bukan yang di pasal 6 itu juga pasal 19? Because they come at different times. Karena mereka berdua datang pada waktu yang berbeda. The white horse of chapter 6 comes at the beginning of the tribulation. Penunggang kuda putih yang di pasal 6 itu datang di awal masa aniaya. The white horse of chapter 19 comes at the end of tribulation. Penunggang kuda warna putih itu yang kedua datang di akhir masa aniaya. So most theologians agree, even though both are white horses, they're not the same people. Jadi semua ahli teologi setuju walaupun dua-duanya kuda putih, mereka adalah orang yang berbeda. I am suggesting today that the Antichrist in chapter 13 may not be the white horse Dan of menurut saya, chapter 6. penunggang kuda putih yang di pasal 13 itu adalah antikris, bukan penunggang kuda putih yang di pasal 6. What we know is the first sign is the deceiver. Yang kita tahu adalah bahwa tanda yang pertama adalah penyesatan. Millions of people will be deceived by someone. Jutaan orang akan disesatkan oleh seseorang. The color white we know is the color of peace. Kita tahu warna putih adalah warna damai. So we can say the white horse represents a false peace. Jadi kita bisa katakan bahwa kuda putih itu melambangkan perdamaian yang palsu. Now, this is not hard to figure out. Nah, ini tidak susah untuk kita mengerti. There is only one person that most people in the world can name who won the Nobel Peace Prize recently. Ya, hanya ada satu orang yang diketahui oleh seluruh dunia ini Who won? yang memenangkan baru-baru ini Nobel Perdamaian. Who won the Nobel Peace Prize in 2009? Siapa yang memenangkan hadiah Nobel Perdamaian tahun 2009? Who promised to close Guantanamo Bay in Cuba and didn't do it? Siapa yang menjanjikan untuk menutup Guantanamo Bay di Kuba tapi tidak dilakukan? Who promised to end all the wars of George Bush and didn't do it? Siapa yang berjanji menghentikan perangnya George Bush tapi tidak lakukan? Who lives in the White House? Siapa yang hidup di Gedung Putih? The white horse lives in the White House. Kuda putih itu hidup di Gedung Putih. And he is called by the world the second coming. Dan dia dikatakan oleh seluruh dunia kedatangannya yang kedua. If you are a Christian Kalau saudara orang Kristen, and someone says you are the second coming, dan seorang berkata saya adalah kedatangan yang kedua, your conscience cannot allow that. maka hati nurani saudara pasti melarang saudara bilang itu. You have to say, please, don't call me the name of the Lord Jesus Christ. Saudara akan bilang, tolong jangan sebut saya pakai nama Yesus Kristus. But Obama is very happy to be called the second coming. Tapi Obama sangat senang disebut sebagai kedatangan yang kedua. When he won the prize, he said, it is with great humility that I accept this. Ya, waktu dia menerima hadiah Nobel Perdamaian, dia berkata dengan kerendahan hati yang luar biasa, saya menerima hal You ini. can see how humble he is. Saudara bisa lihat betapa rendah hatinya dia. Let's look at Obama's peace. Mari kita lihat perdamaian Obama. This is the world's man of peace. Ini adalah orang perdamaian dunia. Daniel chapter 11 verse 21 predicted. Daniel pasal 11 ayat 21 memperkirakan, In his estate there shall stand up a vile person, could be the Antichrist, to whom they shall not give the honor of the kingdom, but he shall come in peaceably and shall obtain the kingdom by flatteries. menggantikan dia akan muncul seorang yang hina, yang tidak memperoleh martabat raja, tetapi dengan tidak disangka-sangka, ia akan datang merebut kedudukan raja dengan perbuatan-perbuatan licin. Now if you say George Bush, Kalau saudara berkata George Bush, everyone hate him. Everyone hates him. semua orang benci dia. Oh, he's a president of war. Dia ini presiden perang. But Obama, Tapi Obama, Obama, such peace. begitu damai. We love Obama. Kami mengasihi Obama. Well, let's look at what happened since his peace. Nah, mari kita lihat apa yang terjadi ketika dia menciptakan perdamaian.
Hosni Mubarak was ousted on February 2011 after 30 years of rule. Hosni Mubarak digulingkan tanggal 11 Februari 2011 sesudah 30 tahun memerintah. And Egypt, which used to be a friend of Israel, has now fallen into the hands of the Muslim Brotherhood. Nah, Mesir yang dulunya sahabatnya Israel sekarang jatuh kepada persaudaraan Muslim. Next, Muammar Gaddafi was assassinated in October 2011. Berikutnya Muammar Gaddafi dibunuh tanggal 20 Oktober 2011. Libya fell to the Muslim Brotherhood. Libya juga jatuh ke tangan yang sama. You must understand that this is a plan. Saudara harus mengerti ini perencanaan. This is no accident. Ini bukan kecelakaan. Obama is eliminating one leader after the other. Obama ini sedang menghancurkan satu demi satu The kepemimpinan. next target is al-Assad. Target berikutnya adalah Al-Assad. Who do you think Syria will fall to? Saudara pikir Syria akan jatuh ke tangan siapa? It's not finished yet, Belum selesai sekarang, but I predict tapi saya prediksikan no democracy. nggak akan ada demokrasi lagi. Muslim Brotherhood. Muslim Brotherhood. The most extreme fundamental Muslim political party. Ya, partai politik paling fundamental. Why is he doing this? Kenapa dia lakukan ini? Obama's ambassador, Chris Stevens, was assassinated on September 11, 2012. Duta Besar Amerika Serikat Chris Stevens dibunuh tanggal 11 September 2011. Obama 2012. blamed it on an anti-Muslim film. Obama mempersalahkan itu karena ada film anti-Muslim. And later they said, oh, that's a lie, so they have to take the story back. Jadi dan akhirnya mereka berkata oh itu bohong dan akhirnya ceritanya ditarik. Where was the protection for this ambassador? Di mana perlindungan untuk duta besar mereka? They won't inquire into this. Mereka nggak mau selidiki ini. We still don't know the truth of what happened. Sampai sekarang belum tahu apa yang terjadi kebenarannya. This is the Obama nation. Ini adalah Obama Nation. Now, this is a plain English, okay? Abomination means something disgusting in English. Dalam bahasa Inggris ini artinya abomination itu penghinaan. Obama nation means the nation of Obama, Ya, Obama Nation artinya bangsanya Obama, but it sounds like abomination. tapi seperti abomination atau penghinaan. Look at Obama. No U.S. president has ever bowed to the Saudi king. Tidak pernah ada presiden Amerika pernah bungkuk di depan Raja Saudi. Obama went to Thailand. He did not bow to the king of Thailand. Obama pergi ke Thailand tidak bungkuk hormat kepada Raja Thailand. Obama has met the Queen of England. He does not bow to the Queen of England. Obama pergi ketemu dengan Ratu Inggris, tidak bungkuk hormat di depan Ratu Inggris. It is a tradition that no U.S. president bows to a monarch. Ya, tidak pernah ada, ini satu tradisi, tidak boleh ada presiden Amerika Serikat bungkuk Because di depan seorang raja. Whoever you bow to, that person is above you. Ya, kepada siapa saudara bungkuk, maka orang itu di atas engkau. Obama understands this. Dan Obama mengerti hal ini. When he met the king of Saudi Arabia, Waktu dia he is a very tall man. He had to go very far out of his way to bow to this king. Ya, tapi dia ketemu dengan Raja Saudi karena dia sangat tinggi, dia harus bungkuknya sangat dalam kepada Raja Saudi. This is not conspiracy theory. Ini bukan teori konspirasi. This is the man that they call the man of peace. Ini yang orang disebut sebagai manusia perdamaian. No U.S. president has ever endorsed gay marriage. Tidak pernah ada presiden Amerika yang mendukung pernikahan gay. As soon as Obama became president a second term, there was a great move worldwide to legalize homosexual marriage. Begitu Obama terpilih ke periode kedua menjadi presiden, pergerakan pendukungan pernikahan homoseksual merebak di mana-mana di seluruh dunia. 3 U.S. states already legalized it. 3 negara bagian Amerika sudah melegalkan, meresmikan secara hukum. After that, the United Kingdom legalized gay marriage. Sesudah itu, Kerajaan Inggris sekarang Right melegalkan. now, Australia wants to legalize gay Sekarang marriage. Australia mau melegalkan pernikahan gay. Obama is going to come up against one man. Nah, Obama akan datang menentang satu orang. His name is Benjamin Netanyahu. Namanya Benjamin Netanyahu. There's a lot of interesting reasons why he also may be the last prime minister or the end-time prime minister of Israel. Ada begitu banyak alasan mengapa dia kemungkinan adalah Perdana Menteri Israel terakhir di akhir zaman ini. His greatest fear for his country Ketakutannya terbesar atas negaranya is this. adalah ini, It is the Ezekiel 38 war. yaitu Perang Yehezkiel 38. We have not used the atom bomb since World War II. Kita belum pernah pakai lagi bom atom sejak Perang Dunia II. Right now, North Korea wants to use the atom bomb. Sekarang orang Korea Utara sudah mau pakai bom atom. And maybe they will, maybe they won't. Mungkin mereka akan pakai, mungkin tidak.
What we know for sure is the atomic bomb or nuclear weapon will be used in Ezekiel 38. Tapi apa yang kita tahu pasti bom atom itu dipakai di perang Yeskiel 38. And this is why Benjamin Netanyahu is trying to stop Iran Itu from sebab- acquiring nuclear weapons. Itu sebabnya kenapa Benjamin Netanyahu keras ngotot untuk menghentikan Iran membangun fasilitas nuklirnya. I really don't think you have to be a prophecy expert to know we are living in the end times. Ya, saya rasa saudara tidak perlu jadi nabi akhir zaman untuk tahu kita ini hidup di akhir zaman. Everything is ready. Semuanya sudah siap. Are you ready? Saudara siap belum?